Buah apa ini? Ini buah apa? Buah karet. Yang mana anak? Gitu ah. Bau sekali. Ada lagi nih. Ada lagi ya teman-teman. Oke. Mana ya? Lupa. Jariku sedikit aja. Ini tepal kayak gundul lagi dulahnya. Bangsa anak-anak. Bangsa jar. Selalu benar anu tuh. Itu. Ke sana. Ke situ. Kita lihat buahnya tuh. Ke situ. Iya, di sini. Ke sini satu mati. Oke. Ini keluar gila. Coba lihat Acil Japai. Nah, Acil Japai. Acil juga yang dijapainya. Nah. Gua udah dua nih. Oh iya. Bisa keluar bisa. Minta tolong nih ya. Bisa. Kadang. Mengantuk nih. Kelihatan burungnya jalan. Kerbau celananya. Suruhnya main topeng monyet nih, Bang. Lembut tangannya, kayak nang di topeng monyet. Nah tuh, itu jahat itu mau ngeramputinya. Ini jahat nih, kalau kau diparakin. Iya, kalau kau diparakin ini. Anu tangannya ini cuma ngacak kalau ini. Itu kada itu lagi. Arah sanjahan nih itu dia. Dengaran. Aduh.